Аԥсны иахьа адырра иамшуп, аҵаҩцәа рзы рышәқәа аадыртуеит ашколқәа 153, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашкол-интернатқәа ԥшьба. Дара рҟны аҵара рҵалоит 37 000-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Ахәыҷқәа рдырра иаздырҳауеит 3100-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа. Адыррақәа рдунеи ахь раԥхьаӡа акәны ршьаҿа ихыргоит 2500-ҩык инарыцны актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа. Ари амҩаҟны ақәҿиара дуқәа рԥеиԥшзааит, рҭаацәа рзы игәазырҳагазааит. Ироуа рдыррақәа рыжәлар ԥхьаҟа иагааит, рҳәынҭқарра арӷәӷәааит. Аҵарамш шәҵааит, Аԥсны ахьыбҿар, ҽаанбзиала, ашкол. Аҵарашықәс ҿыц раԥхьатәи амш азы ҳара ҭелла ҳаҽрымаадоит аҵара ҟәшақәа рхадацәа, убас ҳара ҭелла ҳаҽимаадоит Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Адамыр Вадим-иԥа, ҽаанбзиала шәнеиааит. Шьыжьбзиақәа, ҽаанбзиала шәнеиааит, ҽаанбзиала инеиааит аҵаратә система иадҳәалоу зегьы, иара убасгьы иахьа зшьаҿа ихызго ашколқәа рышҟа ахәыҷқәа. Иахьа зшьаҿа ихызго ашколқәа рахь ахәыҷқәа анаҳҳәа, раԥхьаӡа акәны, адыррахь зшьаҿа ихызго шаҟаҩы ыҟада Гәдоуҭа араион аҟны? Иахьа Гәдоуҭа араион аҟны раԥхьатәи зшьаҿа ихызго актәи ашколқәа рҟны, нас иҳамоу аинформациала, 450-ҩык инареиҳауп ахәыҷқәа. Ари, нас, ақалақьтәи ақыҭа школқәеи рызегьы еилаҵаны. 450-ҩык инарыцны иҟоуп шәҳәеит аҵаҩцәа. Аҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаагозар, уи иаҳа имаҷу, мамзаргьы иаҳа ирацәоу рхыԥхьаӡара? Аҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, иахьа 30-ҩык, 40-ҩык рҟынӡа еиҳагьы ихәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ҵыԥх иҳаман 423-ҩык, раԥхьатәи актәи акласс ашҟа зшьаҿа ихызгоз, сынтәа хәыҷык ҳаиҳауп. Уи бзиоуп. Адамыр Вадим-иԥа, ахәыҷқәа ақалақь школқәа рҟны ас еиԥш иаагозар, ҳҭнықалақь аҿы аклассқәа ахьазымхо ыҟоуп, ашколқәа ҩ-сменакны, нас, аҵарахьы иахьцо ыҟоуп. Гәдоуҭа араион аҟны аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Ашколқәа рышҟа, нас, сменакны аус жәуа, мамзаргьы ҩ-сменакны аус зуа ашколқәагьы шәымоу? Гәдоуҭа араион аҟны ишазгәашәҭаз еиԥш, хымԥада абарҭ аклассқәа рзымхара проблема хәыҷы-хәыҷла иацлоит, избан акәзар, ари уажә иаҳҳәозар, аԥсуа сектор акәӡам, аурыс сектор аҟны. Избан акәзар, нас ара ҳара ҳаҩныҵҟа, ишыжәдыруа еиԥш, иҟоуп абыжьбатәи Аурыстәыла абаза, урҭ рхәыҷқәа зегьы ҳара ҳашкол аҟноуп иахьҭоу. Иара убри адагьы, нас еиуеиԥшым амилаҭқәа, уи аурысцәа, аерманқәа, иара иааны аус злоу араҟагьы аузбекцәа, атаџьикцәа ҳҳәаргьы ҟалоит, абарҭ зегьы рхәыҷқәа шьҭа иҟоуп ауааԥсыра бжьышықәса, аашықәса инаркны абра араион аҟны инхо, урҭ хымԥада, нас ахәыҷқәагьы ҳара ҳашколқәа рҟны иҳадаҳкылароуп, аҵара аҵара азыҳәангьы иахәҭоу азинқәа, дара рзинқәа изыԥҵәо еиԥш, рзинқәа ҳақәныҟәаны аҵара даҳарҵаратәы алшара рзаԥаҳҵароуп. Иара убрасгьы иҟоуп еилаԥсоу аҭаацәарақәа, уи, иаҳҳәап, ма аб дурысуп, ма ан дурысуп, абри аԥсуа сектор аҟны, нас иахьырцәыцәгьоу аҭаацәа ахәыҷы аԥсшәа зынӡа ихы изымдыруа. Убри азыҳәан, хымԥада, ицәырҵуеит апроблема, апроблема зызкугьы, нас, абри аурыс сектор аҟны аклассқәа рзымхара ауп. Ҩ-сменакны иахьа, иахьынӡаҳалшо, нас, ашколқәа зегьы аус руаратәы иҟаҳҵаӡом, иҳамоуп ҩ-школак, уи Бамборатәи абжьаратә школ, иара убас Гәдоуҭатәи ахԥатәи ашкол Фридон Аҩӡба ихьӡ зху. Аха апроблема ахьыҟоу еиҳараӡак Бамборатәи абжьаратә школ аҟноуп, уа, нас, ҩ-сменак, ишахәҭоу еиԥш, нас, асааҭқәа инарыцҵаны аус руеит. Аха уи уажә иахьа зынӡа апроблема ӷәӷәаны иқәгылоуп ҳара ҳҿаԥхьаҟа ҳзыҳәаӡом, иара аклассқәа рхыԥхьаӡарагьы, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара излауоу ала, 23-ҩык еиҳаны иҟаҳҵаӡом. Уажә иаҳҳәап, зегь раасҭа идуу аурыс сектор аклассқәа, нас актәи акласс 25-ҩык, 26-ҩык роуп итәоу. Араҟа ишәҳәаз апроблема, нас, рхыԥхьаӡара иацлоит атәым милаҭгьы, аха иҟоуп иара убасгьы ақыҭақәа рҟынтәи ахәыҷқәа ақалақь ашҟа иназго аҵарахьы, ус ами? Уигьы, уи азҵаарагьы ыҟазар акәхап, рхыԥхьаӡара иацлоит ақалақь школқәа рҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара. Адамыр Вадим-иԥа, зегь раасҭа зхыԥхьаӡара маҷу аҵаҩцәа ашкол арбану Гәдоуҭа араион аҟны? Гәдоуҭа араион аҟны уажә иахьа ҳазлагәаҳҭо ала, уи зхыԥхьаӡара маҷу раԥхьа игылоуп Џьырхатәи абжьаратәи харҭәаам ашкол. Уи уа, нас, жә-класск роуп иҟоу азыҳәан, нас, ахәыҷқәагьы рхыԥхьаӡара ишаҳҭаху еиԥш иҟам, иаҳзеицәаҳаӡои. Иара убрасгьы Ҟәланырхәатәи ақыҭа школқәа рыҩбагь, аха арагьы изгәасҭар сҭахуп, ус, нас, 18-зежәҩык ахәыҷқәа шыҟаз арҭ ашколқәа рыҟнагьы иахьа ахыԥхьаӡара 21-27 аҟынӡа инаӡахьеит. Нас хәыҷы-хәыҷла абри арагьы иазгәашәҭеит, ақыҭа школқәа рҟынтәи ақалақь школқәа рыҟны инарго ҳәа, аха убри азҵаара аганахьала, нас, ушьҭа ҩышықәса, хышықәсоуп аус ҳуижьҭеи, абарҭ ақыҭа хәыҷқәа рқыҭақәа ирылҵны ақалақь ашҟа инеирц азыҳәан, еиуеиԥшым, нас, иара ашколқәа рҟны, нас, аусқәа адаҳулоит, уи, нас, ашколқәа рхаҭарбзиарақәа роума, мамзаргьы иара арҵагатә материал рыла, арҵаҩцәа рыла, аинвентар аиқәыршәара, убарҭ зегьы. Насгьы арҵаҩцәа ақыҭа школқәа рҟынӡа инеиртә еиԥш, амҩа, нас, ирацәаны иқәымхартә еиԥш, автобусқәагь бжьоуп агха змыхьуаз, усума? Уи школ цыԥхьаӡа иахьа иҳазгәаҳҭар ҟалоит, ирымоуп рхатәы транспорт абарҭ арҵаҩцәа изларго, излаарго. Уи, нас, аҳәынҭқарра ацхыраарала иара, нас, атранспорт, уи атранспортгьы, нас, ахә азыршәоит, абылтәы азҭарҭәоит. Уи, нас, проблема ӷәӷәоуп ҳәа иазыцыԥхьаӡаӡом, арҵаҩы ақыҭа школ аҟны аус зур зҭаху, нас, аус луаратәы, иуаратәы аҭагылазаашьа бзиақәа азыԥҵәаны иҳамоуп. Адамыр Вадим-иԥа, ақыҭа рҵаҩы адгылара иҭара азыҳәаны, иара иҵара аганахьала, иаҳҳәап, акурсқәа роума, даҽакоума, иара ауалафахәы аганахьалагьы адгылара иҭара азыҳәаны акрызгәаҭаны ишәымоума, ақыҭа арҵаҩы иҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхартә еиԥш иҟаларц азыҳәаны, ақалақь аҿы аусура акәымкәа, ақыҭаҿгьы аусура ргәазыҳәо иҟаларц азыҳәаны, аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара абри азҵаара агәцаракра абанӡамоу иахьатәи аамҭа азыҳәаны? Уи азҵаара ари ҩбаны азнеишьа амоуп, ҩ-ганкыла уахәаԥшыр ҟалоит. Иахьа ақыҭаҿы арҵаҩы аус зуо, ақалақь аҟны аус зуо арҵаҩи, арҭ дара руалафахәы аӡәы итәы аасҭа аӡәы идуны иҟаӡам. Арҭ ироур, дара еицроуеит, асааҭк иазыԥҵәо аԥара ақыҭаҿгьы ироуеит, ақалақь аҟныгьы ироуеит. Аха азҵаараны иқәгылоу уажә иаҳҳәап, ақалақьи ақыҭеи ашколқәа, уажәы ақалақь аҟны ахәыҷы итетрадқәа ргәаҭара азыҳәан иақәу аԥарагьы, ақыҭаҿгьы иақәу аԥарагьы, мамзаргьы акласс напхгара зуогьы, арҭ рызегьы ирзеиԥшуп. Аха иахьа ԥшьҩык-хәҩык ахәыҷқәа ахьтәоу иазыԥҵәо аԥареи, мамзаргьы иахьа 30-ҩык ахәыҷқәа ахьтәоу иазыԥҵәо аԥареи еиԥшны иҟоуп. Шьҭа ара аганахьала иазгәаҳҭар ҟалоит, иаҳагьы ақәыӷәӷәара зауоу, иаҳагьы аџьабаа збо, ақалақь аҿы акәу, ақыҭаҟны акәу ҳәа. Уи, иаҳҳәап, ари аконтингент ахьмаҷу ахәыҷқәа рҟны еиуеиԥшым аформақәа аԥуҵар ҟалоит, иаҳагьы ухы уақәиҭуп, иаҳагьы ахәыҷқәа аматериал рызнаугаратә аҭагылазаашьа алшара бзиақәа умоуп. Уи нас раԥхьаӡа игылоуп. Аҩбатәи азҵаара иахьа иаҳҳәап, дарбанзаалак арҵаҩы ақыҭаҿы аус зуа ихатә машьынала дцаны даауазҭгьы, уи хымԥада иашоуп, нас уа абылтәы ҭаҵатәуп, амашьына акагхоит, мамзаргьы еиуеиԥшым, нас, аҳарџь арҵаҩы ихәда иқәҳауеит. Аха уигьы арҵаҩы дцаратәы, дааратәы алшарақәа изыԥҵәаны иҟоуп. Убри азыҳәан, нас, ара ари азҵаара ишазгәасҭаз еиԥш, ҩ-ганклагьы уахәаԥшыр ҟалоит. Еиуеиԥшым, нас, алшарақәа ақалақь аҿы аус зуа арҵаҩы изы изыԥҵәоу еиԥш, иара убасгьы ақыҭаҿы аус зуа изыԥҵәоуп. Рхы рхы иахәаратәы, рхәыҷқәа амероприатиақәа рышҟа ицәырыргартә, аолимпиадаҿы рхы аладырхәратәы зегьы алшарақәа еизеиԥшны ирзыԥҵаны иҟоуп. Убри азыҳәан, нас, ари азҵаара, хымԥада, нас, ишахәҭоу еиԥш уазааҭгылозар, иахьа ақыҭаҿы ауаҩԥсы аус зуа еиҳагьы ихы дақәиҭны, еиҳагьы илшарақәа бзианы иҟоуп. Адамыр Вадим-иԥа, ашколқәа рҭагылазаашьа атәы ҳҳәозар, нас, иаҳдыруеит, сынтәа ус еиԥш лшара хәыҷык ыҟан, ареспублика абиуџьет аҟынтәи ашколқәа ԥарақәак рзоужьын, ирацәамзаргьы, абри ахаҿра арԥшӡаратә усурақәа акрымҩаԥгара азыҳәан, усума? Ааи, ааи, сақәшаҳаҭуп. Ари нас сынтәа адагьы, ҵыԥхцәа уи аԥхьаҟагьы нас аҳәынҭқарратә абиуџьет ала, иара убасгьы иара араион абиуџьет ала иҟоуп имҩаԥгақәо аусқәа маҷымкәа. Уажә сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ҳазааҭгылозар, хымԥада, уи Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысуеит аусумҩаԥгатәқәа, нас уажә ҳалгахьеит иахьа аҽанабзиала ҳашәқәа аадыртуеит ари ашкол аҟны, уа аҩныҵҟа акоридорқәа, нас, реиҭашьақәыргылара, иара убасгьы аҩныҵҟа ашкол аҟны буфет ҳасабла, иара астолове ҳәагьы азгәоуҭар ҟалоит, акрыфарҭа ашьақәыргылара, нас иара убасгьы ахаҿы уахьадыԥшылогьы, нас хәыҷык аиҭарҿыцрақәа мҩаԥысуеит. Иара убасгьы арҭ аусутә мҩаԥысра иаҿуп уажәы, аха уи нас ашкол процесс иаԥырхагаӡам, Гәдоуҭатәи ахәбатәи ашкол аҟны, уа актәи зали иара аспортзали, нас акны иҟаларатәы аиҭашьақәыргыларақәа амҩаԥысра иаҿуп. Уи еиуеиԥшым урҭ аусқәа мҩаԥысуеит Џьырхәатәи абжьаратә школ аҟны, уаагьы аҩныҵҟа акоридорқәа роума, мамзаргьы ашьышьмаҭыԥ аума, зегьы нас аҳәынҭқарра ацхыраарала амҩаԥысра иаҿуп. Мҵаратәи ашколқәа аҟны уи аерман диаспора рыцхыраарала уаагьы имҩаԥгоуп аусумҩаԥгатәқәа, иҳәар ҟалоит, акапиталтә ремонт азуаны иҟоуп. Абӷархықәаа рышкол рҭагылазаашьа зеиԥшрои? Абӷархықәаа ашкол аҟныгьы иахьа ацхыраарақәа имҩаԥыргаз инадҳәаланы х-класск еиҭашьақәыргылоуп. Иара уи ҵыԥх нас афымца ацәаҳәақәа ԥсахын, убри аамышьҭахьгьы нас иара аҩныҵҟа ахаҭабзиара аиӷьтәразы азыҳәан имҩаԥгоуп ашәрақәа, ахәыҷқәагьы рхыԥхьаӡара нас изгәаҳҭаратә ҳаҟоуп, есышықәса хыԥхьаӡара зызҳау ахәыҷқәа убрахь имҩаԥысуа, иара убасгьы нас акадр шьақәгылақәа рыла, арҵаҩцәа рылагьы нас иара ашколгьы еиқәшәоуп. Акадрқәа рызҵаара, хымԥада, ихадоу азҵаарақәа иреиуоуп, Адамыр Вадим-иԥа. Арҵаҩцәа ашкол аанзыжьуа ыҟоуп ҳәа ҳаҳауеит. Абри азҵаара аганахьала Гәдоуҭа араион аҟны шәҭагылазаашьа зеиԥшрои? Ари азҵаара уи нас Гәдоуҭа араион амацара акәымкәа, ари сгәы ишаанаго, ареспублика зегьы аҟны еицырзеиԥшуп. Проблемоуп, ааи. Уи нас ареспубликатә аҟны иҟоу, нас апроблемақәа зегьы иара убасгьы ҳара ҳҿы иҟоуп, аха ҳа ҳҿы иазгәасҭарц сылшоит, даҽа хәыҷыкгьы еиҳа инарымчны. Избан акәзар, аҵыхәтәантәи аамҭазы акурорттә сфера аиҭашьақәыргылара иаҿуп, иацлоит еиуеиԥшым обиектқәа, нас иара ауалафахәы арҭ акурорттә сфера иадҳәало иахьынӡаҳдыруа, руалафахәы еиҳагьы инарҭбааны ироуеит, уи нас ҩынтә инареиҳаны арҵаҩы иоуа аасҭа, иара убасгьы аҭакԥхықәра азмаҷуп ари аус аҟны. Убри азыҳәан иахьа нас иҳамоуп, азҵаара иқәгылоуп ҳҿаԥхьа иӷәӷәаны акадрқәа реиқәырхара. Уажә иазгәаҳҭарц ҳалшоит, иаахтны иаҳҳәозар, афизика, аматематика, аурыс бызшәеи алитературеи, иара убасгьы алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа рганахьала ҳҭагылазаашьа даара ицәгьоуп иахьа, уи ари аҭагылазаашьа ишазгәасҭо еиԥш, сара хаҭала иҵегьы ҳаԥхьаҟа ҳақәларгьы еиӷьхоит ҳәагьы сгәы иаанагаӡом. Избан акәзар, имаҷуп ари арҵаҩы изанааҭ алазхра зҭаху ауааԥсыра, имаҷуп нас иара хымԥада арҵаҩы изанааҭ, абри аҭакԥхықәра ҳазлеиндаз ҳәа, гәыкала ҳадгыландаз ҳәа зхы зхоу мҩаԥызго ауааԥсырагьы. Иашаны иазгәашәҭеит, гәыкала иазыҟоу арҵаҩы изанааҭ иаҳа-иаҳа рхыԥхьаӡара шмаҷхо, уи убаратәы иҟоуп, иара арҵаҩыҵәҟьа ҳаззаҳҳәо, арҵаҩцәа зегьы ргәы иалымсааит, аха ас еиԥш атенденциа ишьақәгылеижьҭеи ари сынтәа акәӡам, ҵыԥх акәӡам, аҵыхәтәантәи ажәашықәсақәа ишьақәгылаз тенденциоуп. Бжьаратәла арҵаҩы Гәдоуҭа араион аҟны шаҟа рҟынӡа иоуеи мызкы? Иахьа нас ҳраион аҟны ауалафахәы еиҩшоуп, нас, ишазгәаҳҭаз еиԥш, аставка ҳәа иашьҭоуп, нас, арҵаҩы изыԥҵәо асааҭқәа иныҟәигаратә иҟоу. Уи иахьа, нас, аҳәынҭқарра ишазгәарҭаз еиԥш, аки бжаки ставка, нас, арҵаҩы иныҟәигаратәы дыҟоуп. Уи 23 сааҭ рҟынӡа. Уажә 23 сааҭ змоу арҵаҩы, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәеи алитературақәеи мҩаԥигозар, нас иашьақәырӷәӷәаны иаҳҳәар ҟалоит, абри сааҭк 1100, 1200 мааҭ аԥара ақәуп ҳәа. Убри азыҳәан уажә иаҳҳәап, абжьаратә ҳгозар, ставкак ҳәа, уа нас акласс напхгара имазар, аԥсуа бызшәа мҩаԥигозар, еиуеиԥшым нас доплатақәа ацлоит ари аԥара иуалафахәны. 25 рҟынӡа, 25 хәыҷык инацнгьы. Уажәы 25 аҟынӡа иҟамларгьы, 20 000 аҟынӡа арҵаҩы нас абжьаратәы иоуратәы аҭагылазаашьа ыҟоуп, нас аҳәынҭқарра иашәоит аҩыза аԥара. Иаҳҳәап, нас абжьаратә ауалафахәы 20 000 аҟынӡа иҟазароуп. Нас уи аналогқәа, апроцентқәа нацхны, 10 000 аҟынӡа арҵаҩы инапы. 20 000 мааҭ, нас, ҳаамҭазы иҟоу аинфляциа, мыжда, еилкаау усуп, ари ауаҩы ихы ныҟәигартә еиԥш, нас, игәы раҳаҭны иус мацара инапы алакны, ихы зцо иҟазартә еиԥш ишыҟамло еилаҳкаауеит уигьы. Адамыр Вадим-иԥа, шәара шәраион аҟны арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, нас абри арҵаҩцәа разымхара ыҟоуп анышәҳәа, шаҟаҩ рҟынӡа азымхои хыԥхьаӡарала иаагозар бжьаратәла? Иахьа ҳраион аҟны 650-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа нас ҳҵаратә система аҟны аус руеит. Аха ари акадртә аҭагылазаашьа ишазгәаҳҭо еиԥш, даҽа 50-ҩык арҵаҩцәа ҳамазаргьы, 700-к рҟынӡа шәымазароуп арҵаҩцәа. 700-к рҟынӡа арҵаҩцәа ҳамазароуп. Нас уи уже ҳара ҳраион аҟны ашколқәа иналак-аалакноуп акәымзар, егьыс еиҳараӡак нас акадрла ҳаиқәшәоуп. Убри ашьҭахь нас абри 50-ҩык ҳәа сзыхьӡ зҳәо арҵаҩцәа, уи, иаҳҳәап, аки бжаки аставка змоу арҵаҩцәа рсааҭқәагьы нас аиҵакра, убри ашьҭахьгьы нас иҳагу аспециалистцәа, абри шазгәасҭаз еиԥш, аматематика, афизика, аурыс бызшәеи алитературеи алагарҭатә классқәа, нас убарҭ иахәҭоу арҵаҩцәа адкылара азыҳәаноуп. Адамыр Вадим-иԥа, арҵаҩцәа аҿарацәа рацәаҩума, насгьы убарҭ рԥышәа аизырҳара азыҳәаны, рҵара аҩаӡара ашьҭыхра азыҳәаны аус нагӡатәқәа ирхышәҳәаауеи? Гәахәарала иазгәасҭар сҭахуп, абыржә сынтәа имаҷымкәа арҵаҩцәа аҿарацәа, нас, иҳадыԥҵаало рацәаҩуп. Уи, нас, аспециальностьла иаҳгозар, аҭоурыхтә факультет, аԥсуа бызшәеи алитературеи, агеографиа, иара убасгьы, нас, абри англыз бызшәа арҵаҩцәа. Нас иҳадыԥхьалаз сынтәа, нас, азҵаарала, усура, хаҭала усура ҳҭахуп ҳәа иааиз арҵаҩцәа рызегьы, хымԥада, нас, школк-школк иадыԥхьаланы аҭыԥқәа раҳҭеит. Уи, иаҳҳәап, арҵаҩы хәыҷык зсааҭқәа рацәаз, нас, рсааҭқәа рыла иҩшаны, абарҭ аҿарацәа аусура иалаҳгаларц азыҳәан, убригьы ахьыҟаҳҵаз ыҟоуп. Адамыр Вадим-иԥа, аҿарацәа аусура ианшәыдышәкыло, ишәымоума шәара алшара, иаҳҳәап, абри иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҟны аҵара шырҵоз ибзиан ирҵозу, иаҳа ихьысҳан ирҵозу, атабель, иаҳҳәап, ахәаԥшра, аиура, абас еиԥш алшара шәымоума? Иашоуп, уи зегьы аҵара ҳҵоит, аха аҵара еиԥшны иаҳҵаӡом зегьы, изааӡарызеи? Ишәҳәаз азҵаара сақәшаҳаҭуп, хымԥада, Ари Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ҳареи уи аганахьала аимадара ҳамоуп. Раԥхьаӡа иргыланы, нас, акадртә проблема азыҳәан арҭ ауниверситет аҟны ҳанырзасуа, уи нас адеканат аҟноуп, адеканци ҳареи, нас, иҳабжьоуп аимадара, иқәҳаргыло азҵаара, ибзианы аҵара зҵоу рсиа ҳашәҭ ҳәоуп ишаҳҳәо. Ари азҵаара, нас, шәарҭгьы ишызгәашәҭаз еиԥш, ара, нас, ҩганкла иазгәаҳҭар ҟалоит, иара иахьа арҵаҩы дыҟаӡам ҳәа, нас, дзусҭазаалакгьы аӡәы имҩаԥылгалааит ҳәа, убри аҩызагьы азҵаара нықәгыла ыҟоуп ҳҿаԥхьа, хымԥада, ишаҳӡари, избан акәзар, нас, зынӡа аурок ҭацәыр аасҭа, ахәыҷқәа, уажә иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, иара ауниверситет аҟны ауаҩԥсы хар змам ҳәа аус зуаз, арҭ ашкол аҟны даннеи, лара лпотенциал ҩынтә изҳаит. Уи аџьоушьаратәы, нас, аусура аганахьала аҭакԥхықәрала лазнеира, ари даара иаџьоушьаратәы ианымҩаԥысуазгьы ыҟан. Аха уи уажәы иаразнак ала ҳарҭ арҵаҩцәа ҳадҳкылаӡом. Мызкы, ҩымз, нас, иара ашкол инадԥхьаланы, абри урысшәала иҳәозар, аиспитательтә ҳасабла аамҭа рыҭаны, убри аамышьҭахьоуп, нас, ушьҭа дара, Иҟалахьама шәара шәпрактикаҿы, иаҳҳәап, мызкы, ҩымз аԥышәара дахыжьны арҵаҩы ҿа дышәымкылахьаз? Хымԥада, хымԥада, ишԥаҟамлац уи, нас, дарбанзаалакгьы ашкол анапхгаҩы иара иазгәеиҭароуп, дахәаԥшроуп, дзусҭазаалакгьы инеиуа, иқәыԥшуа арҵаҩы, нас, илшаратәы, иаҳҳәап, 2%-к иадамхаргьы ауаҩԥсы идубаларатәы иҟазар, аҵараҵаразы, нас, арҵаҩратә занааҭ ныҟәигаратәы алшара зимоу. Уи, нас, аԥышәа змоу арҵаҩы дынидкыланы, илуз зегьы, нас, иааирԥшратәы алшара иаҳҭоит. Адамыр Вадим-иԥа, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит ҳаицәажәара азыҳәан. Хымԥада, аҵаратә процессума, ашколқәа русуроума, ари сааҭла узлацәажәаша зҵаароуп, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ацәырнагоит, еиуеиԥшым азҵаарақәа ыҟоуп, иӡбам иахьагьы. Абарҭ шәҿаԥхьа иҟоу азҵаарақәа зегьы рыӡбараҟны аманшәалара, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит ҳәа шәаҳҳәоит, аҵарахьы зшьаҿа ихызго, актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа урҭ ирзааԥсоу арҵаҩцәа, аҵараҟәшақәа реиҳабацәа, шәусқәа маншәалахааит, абзиа еибаҳҳәалааит. Шәгәаласыршәоит, ҳазыӡырҩцәа, ҳара ҭела ҳаҽимаат иаацәажәон Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Абзиараз. Абзиара шәықәсаа, ҽаанбзиала шәнеи.